Dünyanın ilk dijital fotoğraf makinesi tam 3,6 kilogramdı. Üstelik çektiği fotoğraf sadece 0,01 megapikseldi. Yıl 1975, Kodak mühendisi Steve Sasson, fotoğrafçılığın geleceğini değiştirecek bir deney üzerinde çalışıyordu. Sasson, yeni geliştirilen CCD sensörünü kullanarak görüntüyü film olmadan kaydedebilen bir kamera geliştirdi. Ortaya çıkan prototip yaklaşık 3,6 kilogram ağırlığındaydı. Bugünkü fotoğraf makineleriyle karşılaştırıldığında adeta bir kutu gibiydi. Daha da ilginci, çektiği görüntüyü hafıza kartına değil, bir kasete kaydediyordu. Bir fotoğrafın kaydedilmesi yaklaşık 23 saniye sürüyordu. Üstelik görüntü sadece 100x100 pikseldi. Yani toplamda yalnızca 0,01 megapiksel. Sonraki yıllarda teknoloji hızla gelişti. 1990'lara gelindiğinde dijital kameralar artık profesyonel fotoğrafçılıkta kullanılmaya başlamıştı. Sonraki yıllarda teknoloji hızla gelişti. 1990'lara gelindiğinde dijital kameralar artık profesyonel fotoğrafçılıkta kullanılmaya başlamıştı. Bazen teknoloji, geleceğin neye benzeyeceğini değil, ne kadar küçülebileceğini gösterir.